Hee jamaa, awa teleeji ari, teleeji kesi, wi'eteeɗi Konka, ɗiɗo non ko Konka si ndaara, hiɗi laaɓi pos, haray ɗi hewtii ka saare Konakiri. Prix on satta, ɲamaande alaa. Kala mo alaa tele, yo ndaaru ɗi numéroji winndotooɗi dow ɗoo. Haray ko yo noddu, ko musiɗɗo mon, suka mon, wakkiliiɗo addani on ɗi teleeji labaaɗi, ɗi teleeji wi'eteeɗi Konka. Hehe! Awa ndaare nani, hiɗi njanɗi, hiɗi laaɓi, hiɗi foti. On yi'i ɗi, hiɗi foygitii. Et puis kala ka faalaɗaa, a waɗay ɗi dey. Ɗi teleeji wi'eteeɗi Konka si naata. Haray non, ko Konka si ndaara de, hiɗi mari place ji, clé USB, canal, wifi, kala ko faalaɗaa no e nder majji. A ndaaray ɗoo fof, a ndaaray ko feƴƴi, ndaaraa ko fewndi. Ka saare men Konakiri, ko ɗi woni teleeji jaɓuɗi ɗin fewndo ɗoo. Konka si ndaara, ko teleeji moƴƴuɗi. Chers Guinéens, chers compatriotes, dey, haray on vous informe, il y a de nouvelles marques télévision qui viennent d'arriver à Conakry, qui sont pas chères, moins chères, très solaires, très claires. Les télés là, c'est propre. Ces télés s'appellent Konka. Donc, Konka, c'est une télé très magnifique, solidaire, populaire, claire. Donc, je demande tout un chacun. Il y a tous les modèles. Les écrans 32, il y a des écrans 35, il y a des écrans, tous les modèles, toutes les qualités. Donc, avec ces télés, tu peux contacter les numéros qui est en haut. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, ensemble, achetez les télés Konka. Haray ko ɗum, musiɓɓe am fulɓe, kala ka wontirɗon, hiɗon faalaa soodande jaaja mon, kotiraawo mon, bappiraawo mon, neene gooto mon, fati mon, ɗi teleeji ɗoo Konka, ko teleeji laaɓuɗi pos. Ɗi ɲaamataa courant, ɗi aldaa e tanaa. Donc teleeji ɗin wulataa, kala no faaliraɗaa a ndaariray ɗi. Haray Konka hewtii ka men Konakiri, ko suka men jeyi ɗum, ko yo on wakkilo soodon teleeji ɗin. Fii yo on anndu dey, piiji men ɗi fuɗɗike labeede. Ayyo ɗoo, hino laaɓi poy, ko ɗi woni Konka. He, awa mi ndaaray ɗoo piiji ɗin, hay mo no faala lan ndaarde, no waawi lan yi'ude ɗoo. Haray Konka ka fii men, en foppu men, woni pullo, woni soso, woni maninka, woni forestier. Ɗi ƴettay Fuuta, ɗi ƴettay Konakiri. Ɗi tedda, hiɗi laaɓi pos. Donc, en aroya hollugol image majji on. Haray ko ɗum, musiɓɓe, payku saare ngal, payngal labal ngal. Arno on hollugol ka Six Avenue Shop ɗoo. Haray kala ko faalaɗaa, e no faaliraɗaa, meɗen mari teleeji ɗin qualité on fof. Ka salon haa ka chambre, alaa non ko ɓuri kaande tuma jombuɗaa hara alaa tele. Awa ar ɗoo men ɲawlete. Sa jombi kesun, soodu tele. O ndaara ɗon, o ndaara nen. Donc, payko e mawɗo fof no haani ndaarugol ɗi teleeji wi'eteeɗi Konka. Konka ko marku moƴƴo. Konka wanaa ka birdi birdi. Haray ko ɗum jama mi arno nganndirtigol. Wassalam, je vous aime et je vous embrasse. Ara hino ɗoo Konka, on yi'i ɗoo télécommande ji ɗin, ko ɗoo tun ɲoƴƴataa. Si ɗa faalaa wonay ka chambre, huɓɓinanaa paykoy koy ka nder suudu. Haray ɗi télécommande ji ɗoo, ko batterie, no wondi e mun, no wondi e fof. Ɗi teleeji ɗoo, hay si ɗa ndaarde ɗi a weeletaake tellement que ko ɗi laaɓi ko. Ɗi Konka, hey, télécommande ji ɗin fof no nder ga, on yi'i. A wonay ka chambre, huɓɓinaa ka salon. Si ɗa mari goreeɓe, weldiiɓe, kala no faaliraɗaa Konka no wonan ma prêt. Seera, prix ji ɗin ko dow ɗoo woni, hay ɗi numéro ji ɗoo, ko ɗon tun noddoto. Konka noototo on, hara no laaɓi poy. Haray c'est ça les Guinéens. Konka a tous les modèles. Salon jusqu'à la chambre, tu peux allumer la télé. Eh, ça ne consomme pas courant. Même s'il y a la pluie, ça marche. Même s'il y a la soleil, ça marche. Toutes les qualités de Konka est bien. Tu as entendu? Konka si ndaara. C'est les nouvelles télé. Merci Guinée. Je vous aime. Avec Konka, c'est avec tout le monde. C'est très bon. Konka, tu regardes bien et puis tu sens bien. Achetez Konka, ensemble on regarde la télé. Merci. Je vous embrasse.